Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. KBC kaw na e masat tawn da hte maren, manggang nhtoi masat laban, nawku hpawng mung re, dai rai majaw ginjaw kaw na e, KBC ginjaw kaw na ka lajang ai mungga hpe ginlen na re. Ndai mungga hpe KBC ginwang 19 nga kaw na langai rai nga ai, Lawu ga ginwang a ginwang amu madu kaba rai nga ai Reverend Tubu Naw Ja, sara kaba shi hku rai na ka lajang tawn da re. Dai majaw, grai mung hkrak ai, mungga hku hkrak sha rai na re majaw, kadun ma kadun tawk i hkrak sha re majaw, anhte n-gun jawm la ga. Yak yak hkak hkak re mung n lawm ai, dai majaw, ndai hpe e, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau na lam hte seng nna, anhte hkam la lu na matu ga baw i, anhte myit masin kraw lang kaw e hkam la lu na ga baw gaw, matsan dum ai a magam bungli ngu ai i, ndai ga hte anhte n-gun jawm la na re, matsan dum ai a magam bungli. Manggang masat laban byin wa ai lam labau kadun hpe ma tsun na nngai. Miss Susan Haswell, England gaw lani mi nawku hpawng ngut nna nta de wa mat ai aten hta, lup wa kaw nna manggang kap ai ni law law pru wa ai hpe mu nna, myit grai hkra ai hte matsan dum wu ai. Ndai zawn manggang kap ai ni hpe lusha jaw sha na matu hpung myit su ni hpe bawng ban tang shawn ai shaloi, hkap la nna, manggang ana kap ai ni hpe karum matsan dum ma ai. 1874 ning hta, Myen mung, Mawlamyine, manggang tsi rung hpe hpaw da lu sai. Manggang tsi rung hpe Doctor Edward grai na hkra woi awn ai hpang, Doctor Wahtu kaw nna bai matut woi awn sai. Dai hpang September praw 2 ngu na laban hpe manggang nhtoi masat laban hku masat da masai re. Ya matut na, anhte na la na mungga hku rai na, anhte sa wa ga. Manggang gang ai masha gaw Chyum laika hku yu yang, ga shaka dingsa aten kaw nna nga nga sai hte, dai ni na aten du hkra mung anga nga ai re. Manggang gang ai gaw Karai Kasang hpe shut hpyit ai majaw ari jaw hkrum ai, yubak mara a kumla langai mi rai nga ai hku madun dan nga ai. Yuda hkawhkam Uzia gaw hkungga nat nawng mayu ai lam hkum pat ai hpe shanang galaw ai majaw, si ai shani du hkra manggang gang ai re. 1 Hkawhkam labau laika daw kaba 26 kaji 16 kaw na 21 kaw asan sha mu lu ai. Dai ni na aten hta manggang ana gaw, ndai hpungtang hpaji ninghkring hku i tsi hpaji hku rai nna e, ana kanu langai mi kaw na byin wa ai, hkrit tsang kap ra ana re ai, ngu nna chye na ma ai. Makawp maga tsi lajang shamai shatsai lu sai hpe chye lu ai, lachyum gaw tsi pru sai ngu lachyum re. Myen mung de 1890 ning kaw nna, manggang ana kap ai masha ni hpe tsi lajang karum la ai bungli hpe, Sinna sasana sara ni woi awn hpang wa sai hpe chye lu ai. Makam masham nawku hpung ni mung, garai jaw ai magam lit hku hkam la let, Madu Yesu a shamai shatsai sasana magam bungli hta hkringhtawng shachyaw nna, sasana i ngam langai hku madung tawn nna galaw nga nga masai. Ndai ten hta, anhte mungdan hta manggang gang nga ai ni hpe karum madi shadaw ai lam, gawn lajang ai tsi shamai ya ai lam hte, aprat ningnan bai gaw gap ya ai bungli hta, tatut woi awn nga ai Hkristan uhpung uhpawng shi daram nga nga sai. Manggang gang ai ni a prat maka gara zawn re hpe anhte jawm hkam la ga. Manggang gang ai ana kap ai ni gaw, shinggyim uhpawng kaw nna shapraw kau, kabai kau hkrum ai ni rai nga ai. Shinggyim masha jahpan kaw nna shaw kau hkrum nna, myit mada lam htum mat ai ni rai nga ai. Shinggyim masha tai ai lachyum manu n rawng mat nna, asak hkrung tim aprat si mat ai ni hte bung nga ai. N san n seng ai, n chyoi n pra ai hku masat da hkrum ai majaw, shanhte hte hkra ai ni yawng mung n san n seng mat ai hte, shanhte a n-gup kaw na pru ai nsa du hkra, nbung hpe awu asin di kau ai hku nna hkrit tsang matsat nga ma ai. Tinang a tsawra dik ai dinghku nta masha ni hte tsan tsan kaw jahka tawn kau ai majaw, myit kraw lawang hta myit kaji karen hkam sha nga ai re. Ndai lam hte shingdaw nna, COVID-19 kap bra ana zingli ten hta shada da pe kru gang nna nga ra ai, social distance i, dai rai nna mask shakap ra ai hte quarantine shang ra ai lam gaw, grai myit kaji karen ai hte hkam sha lai wa saga ai. Ga shaka dingsa prat, manggang kap ai masha ni hte seng ai tara ni grai ja ai hku ka da ai zawn, Madu Yesu prat Israela mungdan hta mung dai hte maren shaja nga ai. Jaw Jau laika daw kaba 13, daw kaba 14, daw kaba 15, ndai hkan e atsawm sha hti la nna chye la mai nga ai. Manggang kap ai ni a lit gaw, masha langai ngai hpang de shani wa yang, n san n seng ai wa rai nngai, ngu nna tsun jahtau ra ai. Dai majaw, masha uhpung uhpawng hte matut mahkai di kau ya ai sha n-ga, nawku Htingnu hte Israela poi lamang mung n shang lu ai majaw, Karai Kasang hte matut mahkai lam mung di kau nga ai re. Masha shada sha n rai, Karai Kasang hte du hkra mahku mara lam n lu mat ai re. Dai ni, anhte yawng hte gaw manggang kap ai ni gaw n rai, rai timung, manggang hta sawng taw nga ai, ji woi ji wa prat Adam galaw shut ai yubak kaw na hkringhtawng dagraw ai yubak gaw, Karai Kasang hte matut mahkai lam daw hka mat ai re. Dai daw hka mat ai gaw, Karai Kasang a ningmu hku gaw matsat jabat, manggang kap ai masha hte bung mat ai re. Myit mada shara n nga mat sai re, rai timung, dai hpe Karai Kasang gaw mauhpa tsawra shawng myit hte kasha shingtai Yesu Hkristu hpe dat nna, manggang hta pyi grau sawng ai yubak kaw na anhte hpe hkye hkrang la ai, ngarai mung kaw na hkye hkrang la ai, rai na e, shi a asai hte anhte hpe mari la sai, shi a asak hte anhte hpe mari la sai hpe chyeju dum n ma rai nga ai. Dai a marang e sumsing Kawa Karai Kasang hte anhte bai mai matut lu ai ngu lam hpe mung anhte sharin la mai nga ai. Manggang gang ai ni a myit mada shara gaw Yesu chyu sha re ngu lam ndai kaw e mu lu nga ai. Madu Yesu a sasana magam bungli gaw, wenyi hpe sha hkye hkrang la ai magam bungli n re ai sha, hkumhkrang myit masin hpe mung hkye hkrang la ai hkum dingnum sasana bungli rai nga ai. Lani mi hta hkalup sara Yawhan a sape, Yesu galaw ai amu bungli lam hte seng nna sagawn na matu du sa wa ai shaloi, Yesu gaw shi kadai wa re ngu ai hpe n tsun ai sha, awng dang ai bungli shiga jaw dat nga ai. Dai gaw, myi kyaw ai ni myit mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai, manggang kap ai ni san pra wa lu ma ai, ngu nna wa tsun shangun ai. Mahte daw kaba 11 kaji 4 kaw na 5 mayat anhte mung hti sai, dai kaw lawm ai re. Hkumhkrang ra rawng mat ai hpe mi na madang de bai shadu ya ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw e asak sa hkrung rai nna, mungga hkaw tsawn nga ai ten ladaw hta shi galaw lai magam bungli hpe tsun dan nga re. Bai nna Madu Yesu hkumhkrang hte seng nna shamai shatsai ai lam hpe manggang kap ai ni chye lu timung, Yesu hpang de sit sa lu na n loi nga ai. Yesu kaw hkan nang ai ni hkrit matsat nna, hprawng ayai ma na hpe mung tsang ra ai. Yesu a sape ni hkap shingdang pat hkum na lam mung nga ai. Karai Kasang e ari jaw jeyang tawn sai ni hpe Yesu hkap la shamai ya na kun, ngu ai gaw, myit sawn hkam la, hkam sha na lam ni rai nga ai. Madu Yesu mare shinggan de pru hkawm du ai lam gaw, Yesu hte hkrum lu na lam langai rai nga ai. Yesu hte hkrum lu na matu ahkaw ahkang hpaw ya lam re ngu chye na mai nga ai. Lani mi hta manggang kap ai masha langai mi Yesu kaw shani sa wa nna, "Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe san pra ya lu na rai ndai," ngu nna hpyi wu ai. Yesu shi hpe ahtawk let, "Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu," ngu wu ai. Ndai mabyin hta anhte yu yang, lata hte nan ahtawk nna shamai ai lam, lata hte ahtawk nna shamai ai lam hta, hkraw ai ngu ai gaw, Madu Yesu a myit ra ai lam rai nga ai, koi yen ai lam n rai nga ai. Mahte daw kaba 8 kaji 2 kaw na 4 kaw mung ndai lam mu lu ai. Mahte daw kaba 26 kaji 6 kaw mung, Madu Yesu gaw manggang kap ai Simun nta kaw matsat ai lam n nga ai sha, rau sha kanawn mazum lusha sha lawm nga ai. Ndai lam gaw shinggyim htung tara hku nna, n hkap la lu sai hpe matsan dum lanu lahku nna, myit mada lam nga ai shinggyim asak hkrung lam bai gaw gap ya nna, hkrat sum mat ai shinggyim manu hpe masha madang hta bai tsap lu hkra sharawt ya nna, ahkrung nga ai hkungga hkum tai let, Karai Kasang mungdan masha hku bai jashawn la ai lam rai nga ai. Karai Kasang a man kaw akyu rawng ai, daw jau lu ai asak hkrung lam bai gaw gap ya ai lam rai nga ai. Masum hta, matsan dum ai myit magam bungli hta shanglawm ga, matsan dum ai myit a magam bungli hta shanglawm ga, ngu re. Karai Kasang gaw matsan dum chye ai Yak tsinyam amyu myu hkrum ai kaw na, shangwi shapyaw ya lu ai Karai Kasang re. 2 Korinhtu daw kaba 1 kaji 3 kaw na 6 kaw e mu lu ai. Myit maku daw nna wenyi htum mat ai ni hpe hkye la ai Karai Kasang mung re, Shakawn Kungdawn 34 kaji 18 kaw mu lu ai. Nawku Hpung gaw ndai mungkan ntsa, anhte a makau grup yin hta, Karai Kasang a amu bungli hpe madun dan na shara langai mi re. Nawku Hpung gaw Karai Kasang a tsawra myit lui pru wa ai shara rai nga ai. Madu Yesu a tsawra matsan dum ai lam gaw, n-gup aga hte sha n rai, tatut, action i, shamu shamawt ai lam lawm nga ai. Manggang kap ai wa hpe n-gup aga hte sha n rai, lata hte ahtawk ya let, shamai ya ai. Nawku Hpung kaw nna, manggang kap ai ni hte seng ai sasana magam bungli hta karum madi shadaw shanglawm ai, kaji htum ai ni hpe daw jau ai lam rai nga ai. Mahte daw kaba 25 kaji 40 kaw mung tsun ai. Dai ni anhte a makau grup yin hta kaji htum ai ni law law nga nga ai. Dai ni hpe n mai malap kau nga ai. Madu Yesu tsun ai mungga gaw, ndai ngai nau ni hta na kaji dik htum ai wa hpe galaw daw gaw, ngai hpe galaw daw re, ngu tsun ai. Ndai kaw anhte myit dum na matu gaw, kaji dik htum ai ngu ai gaw, riyak tsinyam hkrum taw nga ni gaw rai sa. Rai timung, ndai ngai nau ni hta na ngu tsun ai gaw, Madu Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha re ngu na yin la hkap la kamsham sai ni gaw, kawa pung wat ai majaw, Madu Yesu Hkristu hku rai na, ngai nau ni ngu shaga re. Dai majaw gaw, kasa Pawlu kaw e chyoi pra wenyi shadut nna, hpaw madun dan ai kaw mung, mungkan ting hta na amyu masha yawng hte hpe, riyak tsinyam hkrum ai ni hpe, mai kaja magam bungli karum mu, galaw mu. Rai timung, kamsham ai a dum nta masha na ni hpe i, dinghku masha na ni hpe grau na galaw mu, ngu nna tsun ai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte sasana galaw magam bungli hta mung, riyak tsinyam hkrum ai gaw yawng hkrum taw nga na re. Rai timung, grau nna gaw, anhte makam i, Karai Kasang hpe e kamsham ai ni hpe grau nna, Karai Kasang a dinghku masha na ni hpe grau galaw na matu mungga kaw shadut ai re. Ndai zawn re ai magam bungli hta ap nawng lu na gaw, Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta e rawng nga mu nga ai hte maren, Madu Yesu Hkristu kaw na myit anhte lu la nna, Madu Yesu galaw ai magam bungli gaw lahkam htawt nna sa wa na ahkyak ai. Zahkaria laika daw kaba 2 kaji 9 hta mung, langai hte langai, tinang a hpunau wa hpe n gaw n wai ai hte matsan dum ai myit madun nga mu, ngu nna tsun ai. Dai majaw gaw, ndai lam mung, kaji kadun ai, riyak tsinyam hkrum taw nga ai, manggang i kap taw nga ai ni, zawn re ni hpe e, karum shingtau lu na myit jasat i, mungga kaw e hpaw madun ai hku re. Anhte yawng mung Madu Yesu a tsawra matsan dum ai myit masin hpe bu hpun sumli sumraw la let, tsawra matsan dum ai a magam bungli hpe madun dan lu ai ni byin tai hkra shakut sa wa ga law, ngu nna asak hkrung ai mungga hpe ginlen ai hte ndai hte hpungdim ai hku rai sai. Mungga madat na tatut hkrang shapraw sa wa ai ni yawng hte ntsa hta Karai Kasang kaw na laklai mauhpa chyeju hkam la lu mu ga law.